Chwng tabuk Bharat Chaudhary ADC village, wngkha chini Hejamara block ni under o nok tanglai tongo. Khwna tini horo to tring bisi kwtal Tiprasa rokni, aboni bagwi chwng o tring o chini takhuk khoroksano nok kaisa tangwi rinai, bini tongnani nok kwrwi buini nogo tongwi tongo, aboni bagwi chwng bono nok tang rinani hinwi uansugwi tringni, tring bisi kwtalno uansugwino bono nok tang rinani hinwi phailaijak. Bormura chini Bormura hathai. Obo Bharat Chaudhary ADC village kwlaio, Hejamara block ni under o. Chini takhuk, takhukni mung tamo se kamo? Orjen. He? Orjen. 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 Takhuk Orjen ni nok kwrwini bagwi bo buini nogo thwi tongo, eko bini nokno bono chwng tini nok tang rina bagwi phaijak. Khwna jehetu tring chini Tripura bisi, chwng taklai tring no aswk hohom dodom khai palaiya phano, chwng omo hai khe chini borok rokno chubachu khlaina bagwi samung khailai tongo. Chini samung choyaui no tongnai, chwng thanai tal rogo bo tei hai khe buino je nok kwrwi no tabuk interim relief hai khe ba kisa jora bisa bisingni bagwi sorkarni nok phaiya sani je mansak borokno chubachu khlai omo hai kheno chini simnani joto sikla rok omo hai khe samung khlaiwi chini Tiprasa rokno chubachu khlai tongo. Hwnkhe thinango bo teibo kwbangma nok no tongo omo hai geo tagging khaimani yak ulo phano chwng nok phatsa to manya tei chwng bono tongdrop phano bisa bisingnwi nok naisingdrop bono chwng omo hai khe nok tangwi ri tongo. Joto takhuk bukhuk Tiprasa rokno koinai omo hai kheno chwng khoroksa tei khoroksano chubachu khaimani bisingtwi at least bini bokhorok bini bwsak tongdrop chwng omo hai khe nok tang rinai chwng tin rok pai tubulaijak jotono 100 200 khe rang thumlaino chwng omo hai khe bono nok tini salsani bisingo no pai ri rinai o nok. Tei belai hathai bisingo chini borok rok belai kheno bisingo tongmani ba. Tak ei tring bisi kwtalni jotono no hambai yapharo sara Tripura ni chini Tiprasa dopharokno je phainai bisi jotoni bagwino kaham no wngthung hinwi no ani wngwi ang norokno chibai hai khe bai tringni khulumung yapharo. Chwng tini Bharat Chaudhary o phaijak, tamo hinmale chwng taklai tringno aswk hohom dodom khe palaiya o uansukmung, karon chwng CAB kasui maya hai khe bai CAB implement khlaijaknai hinwi saimanino chwng taklai tringno aswk hohom dodom khe palaiya. Palaiya phano chini Tiprasa rokno chwng chubachu khlaimani bisingtwi je taklai tringno chwng celebration khainai hinwi chwng uansukha. Naimankha na chini Bharat Chaudhary ADC village Hejamara block ni under o kwlaijak takhuk khoroksani nok, bini tongnani nok kwrwi buini nogo tongwi tongo, aboni bagwi bono kaisa chwng taklai tring no tring upolokhe hinwi mano wanjwi kok bai khe tring no rwksawi chwng taklai borokno bono nok tangwi rilai tongo. Chwng tini ni bisingo, tini salsani bisingo chwng bono nok tangwi tini o nogono bo thwi mana jat khe chwng bebosta khainai. IY ni je PMAY ni nok rok chwng bini geo tagging khlai rohorjak, hwnkhe abo to tak phatsa phaiya, tei phaite phaite jora nanai, hwnkhe o jorani bisingono bo jate o nogo tong manai jat, o chaklai chwng tring bisi upolokhe chwng bono, obono chwng 1430 ni je tring bisi chwng omo hai kheno buino chubachu, chini dopharokno chubachu khlaiwi chwng palailai tongo. Hwnkhe phaidi joto Tiprasa rok, Tripura ni Tiprasa rok chwng khoroksa bai khoroksa hamjak laimani bisingtwi kunu rajniti ya, chwng just hamjakmani, Agini simi chwng Tiprasano omo hai khe chubachu khlai tongo. Takbo chwng omo hai kheno chini bwswkango chini samungno omo hai kheno dophano hamjakmani bisingtwi chini samung khlai tongnai.